Hinweis der Installationsmess kann je nach zeitlicher Situation angepasst werden. Zuerst werden Sie etwas Kabelbild durch das Lauf des flexiblen Photovoltaikmoduls zu am Balkon zu befestigen. Es ist sehr einfach Anleitung zu installieren. Stellen Sie sicher, dass es an der Halterung befestigt ist. Verwenden Sie das Kabelbild, den Mikro-Wechselrichter an der Halterung zu befestigen. Verwenden Sie Gleichstromleitung, die Photovoltaikmodul zu verbinden. Schließen Sie die Gleichstromleitung an den Mikro-Wechselrichter an, anrühren Sie das Klicken. Wiederholen Sie die weiteren Schritt. Schließen Sie den Wechselstromstack des Mikro-Wechselrichters an, anrühren Sie das Klicken. Sie die Antennen am Mikro-Wechselrichter hinzu.